Ensakia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo ngobye igoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryo gukorentera emigano yabo kira rituko ry'Ijuma chinsa ibere cy'abutuko nabuigo mwiroro rituko ry'Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kyanda imeye Ndizi TV. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho murigelio Ndizi TV bunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki olio makonga kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera nkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umo gusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigero lyabwe television ya Ndizi TV bono nabukura ly'obuncho lyabwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigero lyakuru chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Manju mulira ndonse soberete nandene mambenge yali tukuria ichuma to kwale na sumuro beribwe Ensakia kedojo yakaboni gawe kachinse to jabona mambya ndonse soberete niko turiri bakali yabene ko kwali ni nyaroko ba muna intwe go ikomerino na rero ni tukuria Friday kado yuta ara free Friday kado yuta akora mange kuruga ga studio ne kado yuta nyaro munyango ngo so moteli twanya to kora nengwe byu na keigo kado karansire weekend makorenda ini ga ujigoja goja kerense ya munenusu o kachinse to konde kuruboni ni to kwari ni nyaroko ba muna intwe tubwata magasete tubwata mangana mayena mangi tu akwari ni kuru assist tubona mambya na ya siku abogere no kubori gwetu buno yako ba muna into kuruboni ga go ikomer tos ko kuru assist TV yao korasuke so asense meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boga asense ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News utari kweba kuto tweet @Ndizi TV News ekerengera kyao iko tukari ndikirete kakera ensa wetera asina mbire skin yao na bako tinga kikwabo kirenga kiro joindete kweroberia mate chuma no kwiroberi go weekend yakorora na wandike bako kokora bwe roberi go ase weekend nyorana na borokiwa bakirasi 12 nigo bagendrete amatemu aba kro lire lituko lya kane esaba chageta amatemu abo rero nigo lire lituko lya kane igo nigo baendrete amatemu abo buya sensitu ya Kenya no nye bintu bira bike saka kero nkenke kolende mirobeli nagendrete gona ya soberete nigo turiri bageli abene ko kwaligani nyaroko bamene ntwe go ikomwe na mange tu akwarene siasa nerororo emirobeli
agendere tunyuru no mwako no yo siasa kero tukatia matukangi mia yemo ne meronke ne nabire inde tumaje kwenda sobo choryo bonne po mwaka oyoiga oyuru muraibu kiamagia ODM Raila Odinga ni gakaransi jinsemo chiri cha UK nyore Kenya kwanza mbako da kampeni chabo igoro no ena simiro moja mbaga ndete kwa kampeni chabo igoro gwa kirikoko kidense mekrende de gwa kirikoko na barai ao banyari bagwe soke kerobero biritu ju korobo choryo boke we biama ime yense keroba ndete gwere no chisobo jabon ego to iriri bagali abane ko kwarigania nando nyore buna chairman men's conference chairman nanya ndeka usirili tukuri igoro kibol igon to chukudirili tororenga ki ngaseti kwa ndete igoro ya Jackson kibol yunya tika usirili tukuri igoro na iriri bagali abane ko kwarigania nyorobna oyore maega ye TV yago gosoyo koreta chibicha ko kachiko ikira senjera irendo nkasero yago sase TV yago talionde kolende nchon kebati bakubatrana na Esroni nyamete krabago rigeri na chibicha mario yago ikira senjera irendo ngeto chaka manaye ko ikomweli buna botambe iredariane Brighton Makori na inche liataliane nsara nyarangi Ontita twakwareganiria sebambe yabono ekeroto chake tumurobiri Ensakia lituko neli 15 na gatatu gusichitariki ni 13 rocha matukongo minyokare egere omotenyo ogatatu na ando akense igobono onyetura koromero bulia oyo motenyo oyo tokaga no bwate matuko matambe asengencho na matuko makeiga atigaire egere twakero motenyo gatatu kwa eri toso motenyo kane igobono mwanchu murigire twakwarganira simambe abono ekero litukulia Friday litukulia Ijumaa limanyekana tobuna members day litukulia kigima ase wiki ekera abantu bakora imirimo yabo genkyo goika chinse ikomigo konyora abantu bakurira imirimo egere bagenda bari barabanyasabato bakikwarigana litukulia bolia Jumamosi asengencho litukulia ngekegima na intubunoroche karori kire litukulia Friday nonye ninchira to gwikaranse go to gochencho nyekole kini osekole maiso abakoranga rero litukulia Friday na mangare asomorobelio una butamba magazeti tokomanyengi geko gendete okorekana asole gikendete okorekana isiko yense yaito ya Kenya amona mangananda mangi gwetera senjira ya magazeti asito kumanya senjira yo bwengetu tobata mangana maya bali motaikerete kurori tkuligoro mubwata nande chinga kichinde choko manyanga inkigi akoregete igore county yaito ya Kisii Nyamira na Kenya ngima gwetera sokonyora mangana maya senjira yo bwekirano amanyekane tobune mesa Ensakia mangana maya kurwase mesa Ensakia magani itongo chara se studio agaratorenga ingo munyangongo bwiri tskolia rero ingo musani ningo moteli bwiri tskolia rero nere aratwa esabali yayo boteli arato manyanga arali ya itire gucha ekerale omwana muziki igora manga siri tskolia rero twakwareganire bene asimambe abono noyo mintate basiasa nigo chigendrete kubitanse anene mono korwase abarwaneri bali bakoriye kirgo kibo president abagwetera babwatani babo ntumanyete Raila Odinga nigali yense kolende campaign chiro chinchegendrete keroliti kuli igoro balinga sensemo ya Dagoreti meyomo chio Nairobi Kenya kwanza na barombali ngi Makadara igo siasa nagendrete onye mokagethenga moganyetenga kiende nereye ekerochi campaign cha kire ebene asengenchonga tutigaritie metenye 5 yoka tochogwa kekura eliego chigo chencho bogima bwaito gosego chagosalia obogima bwaito igo twakwareganire bene kolende lika message yao lika comment yao totabinganka yoto bwatete kurwa chinga kibune chiga chabono mambia na Ndizi TV mbiye ko chiragabo mbiye ko bwata maliogi mbiyale wato manya senchira ya bene andrende ntolikweba barako baito balibagenda tamata militiko lya lero litiko ni lya gatano yo mito Brighton Bachaka litikulia Jumatatu wika bone gani litikulia lya gatano tikatogendere kubasabira maya igolika SMS yao egere toyesome tutaragenda asa magazeti litikulia lero ya hashtag Ensakia iyo kaba muno into ego ikomwelio inyurana nabo gutumekera ngelgia gwetera sensema yo mtandao Facebook Ndizi TV News sensema ya YouTube nabo gutumera Ndizi TV News bo nabo gutu tweet @Ndizi TV News kengel kyao kero kyo tukera ngwetera sinambire seskini yegura inyurana nenambe ibo igo nigere asensema ya WhatsApp nabo WhatsApp kyara squeeze twajira sensema yo yekerero nabo WhatsApp twanyora uchumbe yao gwetera sensema ya WhatsApp ngero tokora check turara namba bali
basoire ime yomuroberi naro gorukuna Calvin Barongo Mose yagoteba no ali ime yomuroberi kurumatutu ime yomuroberi bwensakia ngotebya ngwakira amatutu bonsi matunu akiamite ngina tigababo ke baso ime yomuroberi bwensakia kabande tukwera ngo jaseke bago kyabo in Calvin Barongo Mose naro gorukuna Joshua Roli kurwa mochengo eke Wanda tuned in with the Anibuyaki Mosingi Eriki Basweti Momigi aodeana kurwa Kisumu no ndeme yomuroberi bwensakia mono murgyo yegwiri kista abana babo Eugene na Junior baodeana komo mbaka engoli sakali magara ime yomuroberi kurwa Busia Uganda agodeana no asoiri ime yomuroberi aodeana tigatuske bosio nanto sabenya sae tutwaragosemeria wena natubwire onzi Eriki Osoro aodeana niko ndani kurwa Keumbulitaro no ndeme na Mofat Makori Onselio Amos Kamoli Dadi James Nyandege Andrew Kibigogo Machonga Mose Ogoti Osoro amona Kelly Esther asakuba akoteana na muraboka mambia boka atalikweba Richard Lintenyi barasa akoteana no otolime abantu bonsi bakeumbu litaro nigo tweroberereti kabisa karutu abokirbiya nyasaye atwa ncheire Alfredson Kifaruson nera oteana walime yumuroberi obwensakia mwaga Jackson Makori Osinde nera oteana obogire nwaraturigeri kabisa soira sero yae oteana go ikaturigererie amaye kogenda sikiba kyaye keri tukumbia mono asabari bachorere kurigereria Ndizi TV ande na sumuroberi obwensakia bono mambia. Asante sana na agendera gutuma ejumbe ya wetera se namba ya SMS yura se TV yao boigona boko yotoma wetera WhatsApp na boige mitandao na tuichiregalia Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube kerongo chakira ensemo ya Facebook Evangelist Elijah Onguso nigagoteba akurigero kwa chinsemo chia tamba cha Kegogi tuned in biamona sana Evangelist Elijah journalist Hezron Mwenga no akurigero kwa chinsemo chia Matangi niko ndani kama kawaida biamona sana soko gendra kurigeria kerongo mnyoko wesensemo ya WhatsApp Samson Oroswa agonte yosoire miyomoroberi bwensakia no ali mpaka mwisho agoteba Sara isa tunachichikwamwa kulenda sebono nonkaranste ase TV ane biamona sana Samson agoteba tomokwaneli morugyo yokoro kwa Rose Nyaboga abana bae buna Eunice Mora amo na Steven Junior balega chinsemo chia mangere ense iga ya bono mambia mono sana nabaga goteba nkwanelie tato minto Evans Ogendi na sokoro ya ne Ogendi boigo nko batebinga batware litukuligia mbia mono sana Divina Mora kora chinsemo chia Nyamarambe agoteba niko ndani Ensakia nero mambo yote andimbia mono ase okolete merobeli mia Ndizi TV ntuye bago sabira aborokiwa bagendreta matemu anene mone skuru yaba mura ya Kisi abwase omwana ne Collins Obara agendreta kuikaransa matemu aye mbia mono sana asante sana Evelyn Bikoro kora chinsemo chia Mountain View Nairobi agoteba niko ndani Ensakia nigo ya Nyara Brighton na Sara amane producer yeino mbia mono sana kolinde na watu babwatete kigima Chris Orina agoteba narwete chinsemo cha Nairobi na ande no alega igabo songo yaito anaangalia kutoka Kisi town agoteba Sara Brighton niko ndani hadi mwisho mbia mono sana Francis Choti yo yunelisha bikireto kora chinsemo cha umulingamo talikuru waroro na ande naro ukurukwa Nyabuto mchokoro maneno keremensia kora sengera kimai na nelisha bikireto linene agoteba shaingia ndani mpaka mwisho kwani abantu basengera kimai bonsi pitu abakwanire kurugega se studio naye to tugomagega likekerengera likyao ekaroto chigoswa magazeti asigekeke kiribusio nara kurukuna Jared Ainka na Lydia Bwali kurwabo Joroke gosebo Joroke no tole ime yomoroberio timedu gosebo Joroka ngayika kina ligete na Jared Ainka na Lydia Bwali kurwabo Joroke bagoteano bale ime yomoroberio bwensakia ini gatuma gwetera senseme ya WhatsApp ateano bale ime yomoroberio to kumakerambe mano ase okogenera kwa manintu na gochora moroberio bwensakia bona mambia garoli litko lia ichuma tetenda somutumo komoke to kwere wikasa magaseti torire nali airoborito aseritko lia lero igo tosuka.
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao byubagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Bemano manjumurire karonda tonya gutumya kerengeri kya gose gutuma uchumbe ya nyinga soturire tikoru to kwa kerambia mano tante turagwire wikasa magase turire nari ahiro bori tori tukurira ra soko boko kwane nikompate gazeti ya The Standard na inche nikompate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana liro borito nigoro ya Simio ekero kana muna ebyama ebikebike ebyama ebikebike nikobono byanyadire okogesoko nene osenigo byanyadire kwegesera mono ekero bira sense mei ya Simio kolenga numuliki seti bweri tukulia ni kaote abuna mangana obochoria bokebwe ebyama bogendete gusuka gucyange ni gobono ebyama aho byanyarire bigotwara omunguso anene karo bigendete gutwara gusiko basoba mu buri bwa Simio ra umoja kolengana barabo ni gobono ebyama ebyo guseba abana siasa aho banyarire bagosoa ase ebyama ibire asobo mu bwa Simio ra umoja anene karo barakana ni gobawo chikwe uchi ticket guse direct tickets eri gochikurwanira ibirogo aho ime yense ya Kenya katwenda kweri no cyasobo cyo libone bwe mwako yugasa sema ya Nyanza nigobono umuliki hote abuna okorana abanta bange nigo bajari bagutwara umunguzo go cyasensemo ya Simio moja kubwaterana elikwena kebuna basoire asumulindo yugo saso bwato bwa Simio moja kolengana boigo ntigali getebuna ebyame byebikebike nigo byanyarire bigo kinia ebirengo byabo kolengana no kubwatana no muraibe kyamagia ODM Raila Odinga nigate abana provide byama aho byebikebike nigo bono bya kindi ebirengo byabo kolengana nigo byanyari bikubwatana gose okubwatana kwabo gose okokora emirimo n'umuraibe kyamagia ODM Raila Odinga bigotebekana na bono nigo byasukirie graph kyabo gose okubwatana kwabo gochi igorake muri kibwaseti niga nabari gete bichabu ekarokora ebiche yo muraibe ense Uhuru Kenyatta ekaro balenga sense meli ya Kasarani ekaro muraibe kyamagia ODM Raila Odinga ale kwegwa libaga lyo gochikuruke bendere yobo mu bwa Simio ra umoja ilikurigekero ky'uburayi guseko murayo gatano asense ya ito ya Kenya igo nabo biche ye eurugete kabisa abu asebekero balenga sense meri ya Chakaranda grounds ase county ya Nairobi igo nabo korole biche yo mwanchu muriria poiko Raila ne nacholire ense mogabu ekero bone byame bikebike byanyari bikonyora lige salinene gosogo siro konene asebono byasoire asomo mu bwa Simio ra umoja boigo asebeje yentangani
ya the standard ni go bono mugaka nyagosira Jackson Kibol anyaleka go na bekirabu kurwaso mwaka w'ikiribu 1934 bako mwaka w'ikiribu nebere karamo likibuga sitari na transition ekarawote abuna ni garingo munyakerobo ni garingo munyakerogo omonene yani ari then a chairman like no ata ni garingo munyakerogo umunyakerogo kubwa onde bwenzi muri kwega sedinali getabu kolengana numugaka Kipoli kiana bwata mangana mange na alingo mwana siasa mangana ye familia ye na alinge controversial na niga minyete enchiragite ya alinge bantu banke batare kunyimanya kolende niga igete kusirio bugima bwaye lituko ligoro boyigo gaseti ya standard ekaro tutaraigoro gochima se bikintangani nimurekerete na kibono committee ye bunge lingana lya nyaligo ikororo ilitagete kuchukurusia ensemeli mpesa kurwasi Safaricom onyorena Safaricom nere bwate ensemeli mpesa kulende nikobono ekyo nikobone Central Bank of Kenya itagete kurusia mpesa orosagirwe mpesa kurwasi ensema ya Safaricom inde mpesa ichigwetenera bune company yaye yokanyene eligokora buna chibenki eligokonya abantu bari bagutumia mpesa kotanyora bukurikana ubone bwensi kusikogenda gukora imirimo yabo buya ayuna hara airoburita gasete ya standard igoni gotura chikwigora go chime torore ngaki airoburito angani Mwanchu muligiriria ekarato cha ase gazeti ya The Daily Nation page nentagani kigima muliki na etengani mwamo buna another false marriage ose enyomo eyende nigekare eyobolimo enyomeye ngati yobo mabwazimio la umoja amona oka abwasabano gusogota igena na kwarorekanire ase obomubo abwasabono ekirenge kenene gyugotaiwana na kere ase engana ya nyarko bagekube kwesei amone byama weekend ya eta abwase weekend ya eta tumanyete buna no morai wikama kya waipa Kalonzo Musyoka nyalitkobe sei ase obomubo ngabachio kolega sia monazimio lo moja kulende wana Kalonzo nigakali guchie sabo kendu goseliberera cold and hot war sasa kiombekio go sasa omubo azimio lo moja kolengana na Kalonzo Musyoka asamangana ebene igagotebanga inche buna omuraibe kyama kya waipa inche nabana member bane kusababu watani bane nigotora chokonyara kubato kumuimpeach Odinga onyaga gucha gusunyu goikirania eira elitwabegete aso koigwana yani ayuna mangana Kalonzo Musyoka agendrete kunya gukwana ngamba bekese iyo koigwana gete maega batara beka SAI iyo goswasobo mabwazimio lo moja abwasa birenga erena babwatani baye na obarache kumuimpeach Odinga ekeraso ire ase oborai onyeta gucha kunyara ko bakagusika eira banyara ko babakubika baigo nigatebirenga mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto nigachagete chi campaign chaye immediately ekero bachoretwe omwaka 2017 kolende agachaka kuwake weyakira ekoko asekirenga gyo kuligibo president bwense bono na Kalonzo Musyoka tabirenga nere lituko Odinga akobakagotiani wabuno murai bwense nere nigago chaka chi campaign chaye mapema asengenjo nere naligitikiruge kyobo president ase miakere bosyo ande nigatabirenga elieta lyobo mobo nigoli koba Azimio One Kenya elinali elieta ligochakoba ase obomobo Azimio la umoja agatiyo koigwana bakwana kulinde ntora manyanga lya chakire okoligasi gotumanyete nga Azimio la umoja kulinde kolengana na Kalonzo otabirenge lieteni walitakere koba Azimio One Kenya gati yebitu yobotutukano bogendrete kororekana ase Kalonzo Musyoka nigagoteba chishu nchiro bose binto mbirororo ange bitano bigerete nkonya guchiesa cold and hot ase omabwazimio lo moja egentegetangani omuliketo bulito na mbemo Kalonzo nigagotebanga the slogan goselieta liobo mobwikia mekyo mbaranyara ko babakoli ndiranyara ko bali ko irwa boronge bunalitakeire kolengana Kalonzo atakere libe Azimio One Kenya. Number 2 nigagotebanga enchira babeka osenchira bachora chi candidate gatiyo abomo bwazimio lo moja zoning and fielding of candidates ase ababwatani bale aso mu bwazimio lo moja ne yune issue ende kolengana na Kalonzo issue ya gatato ne choice yoko chora omora yogo chikoirukie bandera
ya bomo bwa Azimio la Umoja gose omokonyi bumurai oyo goche kwirukia ebandera ya Azimio la Umoja gose running mate ya Raila Odinga asobochori boli bosya singincho gwikira bono iga mbaramanya running mate nereri namba inye is power sharing formula enchira bakoligi omorobelyo boikira nungana kibago chakoba bako bagwatana na oborai gose power sharing na Kalonzo na bwate issue amanengane yo na namba isano na ndere yo moelyo the structure of the coalition party yani enchira babigite structure yabasobwa mu Azimio la Umoja kolengana na Kalonzo koranga nebwate obotutukanugete eyagarire achakire gusiria obwegenwa amo na Azimio la Umoja kolendo bekire emekakati inga anya Raila kagocha kuira ebintu mbiro bikebike arache gukora nere kwene kyanga nera matukali busi unyalire kobaga kobo murai bwense bona bokwenyorere gazeti yao ororenga wae Kalonzo Musyoka agendete go blow hot and cold on Raila wesomero mugano yo ase page ya 5 nalimo ase egazeti ya The Daily Nation bono manjumuriria wethina Kalonzo gonya ukwana na hantu takebirengereri bya bono mambisara orojina Raila achore Kalonzo nande ko running mate ya goskobo mokonyoe toenge birengeri byao oroji Kalonzo gonya ukwana ale gonya ukwana ale orojina nere buya nande Raila Odinga ibono re flag bearer ya mangana Azimio la Umoja anyarika gochora Kalonzo ko running mate ya nabo tomekerengeri kyao tomekerengeri kyao orojina naisa ine kwa unande running mate goskobo mokonyo Raila asentunde nde yobochori yobo I want to tomekerengeri kyao kyanu Kalonzo bina gonya ukwana nande ntwate bitiguna obomo gose coalition te nyara go form a coalition yende yani mba kubwatana bebe gose na Azimio oka inge go chikoba Azimio yoka kolengana na ekyombekeri gekoli kebyama igomba nyara te ba kwana bego tigomorengeri bon omorigiri ito nera to birengeri byae kolengana kyaro che Kalonzo rojenere akwana tigomorengeri alwe birengeri yo byae go just studio kudusko bosyo Kalonzo nigasoete buna omorayo wiper Agino kerade teli talibenga Azimio 1 Kenya okoro nene na bata kiteli baigo kurende ereta soete buna oka asengencho ere niga soete buna wiper party lakini bono mete richi kondikane tena coalition tegoja kuna condition ya tegoba ni gora bune condition iri ma yoso ase ikwende ase obomo boribone pono no je tubuna wiper ni gaso eto buna omo wiper na kanu eje buna kanu na Kenya ebiama biri biso buna biabo DPK na jubiri na biso eta sense mo Azimio kiona kito mwanju muline rato tebi rato birengeri bya karo na inje tindo chingandi nyara ko bali ochenji because obono obo mokonye bore Azimio la Umoja no obomo abande babunete bakamanya go soime wana tindo chingeri eta ndinya nando umeto obo mugoro mbogendrete sara ni eline obo mbogendrete obo mbo Azimio mboro ne bya mambigendrete na kitwara ne gaseti ya The Standard egukwana na kibya mebye nyari biko nyoro kogesa asense mo ya Azimio yani bigo tumie rieta ria Azimio lakini bira ase byama ekiama kyabona kore kiama ya ODM lakini woro obo mbo Azimio igo kerora Azimio talina ne kiama Azimio methene coalition ni go terie kiama ibono no Kalonzo nero korana tarato beka bia lakini tigo mwanju muri nera arwe birengererio biaye kurwaria na rato atanga na indwe chukita ogega ni gaote abano onde imeyo muroberi kurujinse mo chilija Nairobi ni kondani kama kawa mbuya mono ase meroberi manda to kotoretera nene asa makaseti eka to kwana kaseti ya The Standard ya page ya kabere ni gobono gose page ya gatatu page ya kane ni gobono mugano mugaka Kibol Jackson Kibol nyande ko be kwa kabisa no na kwante ngakia chagite skuru yae ngakia somete goja ngakia nyorete amari yae ngakia twale bine goja onyole na ireta abana baye goikasi kigambero ekaraba mocheti bina bairire obore mobwaye bwechieka eribwe yamo chimibere na 50 boigo na chite goikasi koti ekarata kitepatikane no murugyo ase miaka 85 mwete 85 kwenda se koti
kwenda ororo ne lina achiete tagete batikane divorce na barugi baye kero kwenda kubwate miaka 85 gukigoro abantu abakumisana divorce yega boigo mangana na mange drama ya bete ase omugaga kibol igeso mugano ina boko yosoma se beji ya kane orore naki bogima bwaye bwachiete mbake becha gatano nomo nga kyare go pato ni gabwate abana 28 boigo ni gabwate barugi batatu ni gabwate barugi batatu bali kire gaiga okabere bade batano lakini abare bali kira mono batatu abanki gombale ngororo kuri ni batatu bali kirega mugano igono ora se beji ya gatano nomo gaseti ya gatano kero ataka osoma igoro ye tycoon ye kibol nyirina ne tycoon nande awotani galinki kuri family enke sana enke okonyorogoke kuri ndenera kenyorera mali igoika akaba umuntu monne kuri ni ganyartika gutumuka litkurigoro nairo bolitengani yo abwase abwatabane 25 amuriki aligetenga okolengana na mwisoko ye elieta Lois nigagoteba barabana 28 korwa se chinyumba inye lakini nigekoba kongu kugotebanga mwana uyu no nyumbaki gose mwana no nyumbaki muriki na aligetega igagotebanga nyagosira Jackson Kibor niga anyara ko bakagusira bugima bwa elitkuri igoro asinyagitaremo ime Eldoret maega yukurwania oburiro ba COVID-19 ekera abanyorete umwaka 2020 nande kurwelio nigo konye ari ase machine ya oxygen ekomokonya kuri umwaka uyu 2020 asinyagitari omuriki nabegete aba chiwido chaegaiga Josephine Unita na Naomi abo bagenderete kumurera omugakobo nabayiga bakenya bonsi mbagenderete kumurera Jackson Kibor oyo kalengana no muri gazeti ni agoteba urenge tycoon urenge nicknamed buna chairman of the men's conference go say stingy men bono lende ensemo yabagaka okuno gwakwo konene kero bono libageri bono kolengali atigeire busasing encho oikire gotwekamo bono igo nande munyakiro bona atakire gochoro maendeleo ya wanaume Obono toganya application sitomwe kiara tycoon yaranye boigo nando mugano ino murekeire bunanga ki gosumuraibu kiama gya kanu Gideon Moi amo no muraibu kiama gya uda boigo yuro mukonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto mbanyarite bagotuma magomba abo asibatete na kibol ni ganyarite ka kurwanira umwana mumura asensi ya Kenya kerata tagite gosori okorra nande tanjite basubati mono ngubasugu tanjite basubati mono ni gakaigereire abana bamura kolengana na umugafana ni mo senator bwi county ya Baringo Gideon Moi amo numuraibu kiama gyahuda oyuro mukonyi bumuraibu ense Dr. William Ruto igobona batumeta magomba hapa na gote abuna ya kibol igabete gakurwanira ense anene umwana umumura Karto gusuka mutwe page ya gatano bono nigo omuraibu kiama kya ODM Raila Odinga atianire buna nigo agocha guchenchia ensemo ya judiciary go sensemo yebigambiro amone obisi yomosole monne bwa serikali DPP eligocha eligocha koeneke buna abantu banyorero bwene bwabo asinjira yobwikirano abakenya bonsi banyariko ba access kusekonyoro bokoreri na kwaegwa bwene bwabo asinjira ebwenerete boigo nigo atebire agucha gobwatia omorobelio bomo president bwense ya Rwanda Paul Kagame ase okurwania obokurumi imeyense ya Kenya abwasa tabirenga Kagame na abwatemirobeli abegete yokweneke buna amangana yobokurumi amangana graft aelira sense ya Kenya unense ya Rwanda obokurumi botali gukwaneka arorono nyangake boigo Odinga niganya tukobaga kuinyura egento gyakorekanito mwako 2007 2008 abwasa tebetenga nare ange guchigwanchira na machibu bintu birimbi besa kuirorerwa asenseito ya Kenya nare ange ande nigaene kirenga goika nchigwanchira na machibu onyaginko bugwa asenjira erefea and free yani asenjira yobo ene no bwasioku njeninde tayare tintageti obacholi bumwako yiga bubwikane emiaka ya elire ya guchemagega yobo tutukanu yobo burukanu igo ene kirenga inchengo chinde gwanchirana amachibu nigo litkuligora omeranete amono mwa bishop
sensemo ya Canterbury Justin Welby editukuli igoro ekirara sitaro ya NCA UK abwa sate betenga egentu kyabete 2007 ni tinta gitigi chikuiruriro na inde asense ya Kenya senginjo chinga gicheikire abakenya bagwenete kwene kyo mulembe kirasi bagucha igo ayo amana yanda mange naboko yasoma korwase page ya 5 egazeti ni ya The Daily Nation. Ekarto kuskabosio ase beji ya ikomi gazeti ya The Standard nigo bono kiama kia huda abarabe kiama kia huda banyareba komochi serikali anene karoba ote abune serikali nige gore gusukuma mono party members be kiama ekyo kurwa sinzemo aw anene karo korengana statement gose ochumbe kurwa ase kiombe ekyo kia National Election Board chairman Anthony Mhaura bwe kiombe kia huda gose kiama kia huda iganyaraka kuburia serikali tige gusukuma mono bali bakuriye birugo au imeyense eto ya Kenya anene bali bare asobo mabwa auda osebwa Kenya kwanza korengana no muliki oyo korengana no muliki bega seti gose korengana na mangana yorwe tuna Mwaura nigaote abuna anene ase sense media Mount Kenya kisi ya mona Nyamira bali barekane go chikuriye birugo au ni go bagusuguma mono bali bakuriye birugo bibo governor senator mone birugo byo MCA positions inkinse meju anene bali barenga sense mo ya chupiri gose barenge kyama ya chupiri na kunganya guchase kyama gyauda nigo barekanire na state gose serikali nige kare ko basuguma mono kurende nigo bono obabwatani abu gosabara ibe kyama gyauda banyari bakuburia serikali na ya boro biengo lyake mbanyara bagusuguma aba mono korengana na barabwo nigo bono bagusuguma mono kikerere gotwara ubwoba asibali baguchukuriye ibirugo ime yenseto ya Kenya nene kromolikia tete bune sensemo ya Mount Kenya kisi amana Nyamira abanyarire bakonyora obururubu gose biribiri iyo yanyarige kubarorera ekaroba ote bune state nigo yataki kubasuguma mono nyorebuna umo general secretary bwekiombe gya chupiri oyonyarka gochorwa nigate abuna bali ba renga sekia magya chupiri bakanganya uchase bya mabinde na baraireru action gose richi kuna bulida nyari likobagwera banyari bakurusukuru birugo byabo mwancho marigeria onsi nigagenderete kuguchira gwetera Ndizi TV ne rubwansi bo mugusie murobero nensakia teatora enda sense moyende ya studio sobwango akarito kwirana tuchukuna gokorera aliro bulitase gazeti elitukulera kole ndege ntogokora enyorere ekopi yao egerebwe somere asobwagare intu nigoto kwatu asenchira yobwenge igoto baisa osuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusie tambe ekero kwa Brian Saginise na screen ya umwanchu muligereri igomanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no egote gose science congress ebintu munebigo konyorana igomanyire nabantu bamanyete njetimba timba manyete abantu abangaini konyo muntu siria rokanyo muntu bangaini abantu bansa komobo ningo chikodigerie sabu umuntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari omya lakini nonyekero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo sink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifreji y'amazi buna pipe na boygo ni tap mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene igiye kigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti 52 eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Naindo manchu muligiriria soko gendra kuligiriria Ensakia oyinoro murobiri ogochakeria litikuliao okorosera litikuliao egereria baliro ngekogosoka korumwao kwanyoranga kwamanyire inkikigenderete ase ensi yao ya Kenya kogenderete merobiri yao kwamanyanga nae nore informed nakiekogera tuachagega kire mambia tuira chinga kichito gokumanya tu ase njira yobwenge wetera senjira ya magazeti oliogenderete gotolikera wetera sensemo ya SMS gendra kulika buna hizbon nyamete na gendera kuligereria gwetera senjira ya WhatsApp mbiamono na balibons mogendera kuligereria ekero bono togoteba ngambiamono sana ase okobana intwe igontoli ntutueka igontole aliboe gusentole egekundi ande yure bya ekero tokona gotebinga nararia ya airobolito asa magazeti ilitukolia lero ekera sokoboko kwane mbwate gazeti ya The Daily Nation na injini kompati gazeti ya testana leka lutada kumulekera kabisa ime Ensakia kaltoana takuligeria magazeti ase gazeti ya testana liboigo nimulekirete ngaki COVID-19 yanyarete gego affect amasomo imense yaito ya Kenya ekero ya affect amasomo abano naro egose calendar ega affect amangana yogo saro ko bana abamura okwaruka kwa bana abamura mweta ekero rongrude yakabeire abana abamura nigo bakarukire mutienyu 12 kulende kulengana ne calendar yanyarete kego sarekwa no mangana COVID-19 nigo bono muliki bigasiete amurekerete anene asinsemo gitya Rift Valley ekero abana bagachire banyara bakwaruka mutienyu 12 bonekero yirire buna okwaruka nigo gwasirire usenanye nigo gitamaduni cyanyara gigusiro nyirubune bisa kubinde mbire bikaro bigokora ose abana bakwaruka kiheji torora abamasai abasigisi no nabagusi nigo bonegente giasiritiwe korengana na COVID-19 kulende nigo muliki aligete buna ngakichwiki ekisano na ibere chiwiki sano na ibere chiyabana bare asomotimoko na kibono banyati bakoroberia abayibuli babakoroberia na korana use abana abamura mbaende kuchikwaruka nyirubune serikali yaonekanete okwarukirwa kwa bana abanyaruka ose gosaruka omwana omunyaruka nekanete lakini bono ase mili yamangana yabamura nigo chiwiki gisano na ibere yairire na goika banyare bakogenda ase mangana yokwaruka inde banyare bakobabamura metekero muntaro giriyo nigabeiro momura lakini COVID-19 yasarite calendar education nigo mulikina mulikirete na how education calendar interrupted season of circumcision ime yense yeito ya Kenya mangana naboko yanyore page meronkebere na ibere asa mangana each counties kero togusuka motwe bono ni kiumbekeri kia World Bank ose World Bank bono nigo yaruro bokonyi bweloni osubweli kabeso gocha sense ya Kenya likabese lyo nigo rire bilioni 55 nugutaisano na ibere na isano nemo 85.76 billion gocha sense ya Kenya elyo gokorera imirobilio elieganetie gokorera korengana ni kiumbekio kia gosikorengana na World Bank wetera omo director
County Director for Kenya Keith Hansen nigatebire buna Kenya nigegendete gwaka atua gose nigegendete gusuka bitambakiro asokubeka reforms cia magenderero na kikiagerire bono World Bank ya nchire kwa Kenya likabeso lyo kugendera limerubiri eri eganeirie eri yake magenderero abwase bono interest kwa ase interest y'ekibese ekyo kyonsi nigere isatu igoro yemia